Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko.
Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Action! Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Action! Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Action! Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Action! Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Action! Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Action! Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Action! Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Action! Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Action! Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Action! Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Action! Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Action! Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Action! Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Action! Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Action! Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Action! Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Action! Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Action! Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Action! Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Action! Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Action! Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu,
Serbisyo Publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo,
Isyu. Serbisyo Publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita,
komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila
Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa nga mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Aksyon Eric Magbanwa. Ikalidad nga pagbalita. Patas nga talakayan. Aksyon Eric Magbanwa. Ginkilala bilang Reporter of the Year sa Tingog Kaghandurawan Awards 2021. For Best Reporter of the Year. And the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Eric Magbanwa. My God, I hate trucks. Saliwat mayong gabi, kamusta naman mga palangga namon tag Paramati Region Wide?
Pagapangalaga kita sa nabilin. 1 ka oras, 7 ka minutos. Karon nga adlaw. Uy, Huwebes na. Petsa 11. 44 diyas na lang ang nabilin. Kag mag-aabot na ang adlaw sang Paskwa. May nabili pa kita nga bali 51 diyas. Goodbye sa 2021. Welcome sa 2022. Sa Huwebes naman ng edisyon sa inyo sininga para tuntunan si kananda liwat naman aton nga mangin kabuylog. Ang bilog naman nga puwersa sa aton news team aton sininga mga correspondent. Sa pagdulong naman sa pinaka-ulihi labas na tipon nga mga police report, blotter entry, record of events, opisyal nga nabalhag sa police blotter entry sa aton nga mga kapolisan sa Central, Southern, kag Northern Negros. Dala na ang napulo ka mga police station diri sa Metro Bacolod. Of course, ang atong sinemata kadulungan oras sa kabiyo ng atong sininga Patrol 2, Crosswind Patrol. Kaya na para karambiyo sa pilakabahin sa Metro Bacolod, ato naman nga bantayan, kag ato naman nga himulsuhan, amat-amat naman nga pagdalom sa kagabihon. Arano pa nga mga eventualities from where the action is. The return of the comeback action John Diaz. Back to back sa ato nga piloto action Nino Bogina. Pang-Huwebes nga edisyon ang ato siringan News Center. Ginabantayan ang mga updates sa COVID-19, balita nasyonal, international, breaking news, flash report, ginatutukan ni Action Dale Salazar. Opda magkita sa atong sining nga mga technical partner diri sa Studio A, Master Control sa technical side. Ang puwersa naman ni broadcast engineer Henry Espolgar. Out na ang birthday boy, Buwas, Action Engineer Oliver Pason. Backup diri sa atong nga IT expert Christian James Binares. Kailangan ng inyo sinalagad ang korma sa siringa palatuntunan. Upod ba natin dito sa transmitter control tower sa Barangay Talok Silad Sagbango. Ang batang suay si broadcast engineer Bernie Villacaras. Ako naman si Action Eric Magbanwa. Op din ninyo ako sa nabilin na 1 ka oras, 4 ka minutos nga pagpangalagad inyo palatuntunan. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon! Ako na kabahin sa ato sininga pagpangalagad, ginadulong sa iyo sa karuan sang T3 Bayo. Mga tagpalamati nato nagatutok na sa inyo silinga palatuntunan. Naka-check attendance na, naka-share na si Ibunibot Sir. Ang aton nga suki nga tagpalamati dito sa Germany. Sa bilog nga pamilya diri sa may Morsya gatutok man sa inyo sininga palatuntunan. Si Eliezer Likayan, ara naman. Oy, ang akon nga amigo, si Washington Sniper. Kapaurok-urok yun. Sa Mrs. Lowy Di Paulan family. Sa mga taga-Dungganon, boys, may kabigid ha. Amigo ko, Cedric, Peter Cedric Auhiro. Mayong kabigid kay paring Peter Cedric Auhiro ha. Kay Inday Pam, kay Kumari ko Cheryl, kay Toto Homer Kahipo, wow nagapaurok-urok man sa kliya. Sabi ko, why na siya? Ara, paglis Toto Homer Kahipo, nagapaurok-urok pa. Roger Toricarion dira sa Panokoy, sir, may gabi dira sa imo. Maman kay Miko Kobari, Colodo, Itor Saita. Sa barangay 35, si Lisel, si Bongbong, si Bernard, kag si Mara. Natamya ka mo ni Liza Maghare. Migo ko sa Roger Awingda, sa Hermelinda Homes, sa Masilingan, sa
sa mga awing family dira, may gabigid. Kay Helen Isko Sarita, mayong gabigid dira, kay Toto Joshua Christopher Bilas. Ara na siya, kapaurok-urok na. Daw ka nami, balas ng balita, pamatian mo nga ang kaso sa COVID-19 sa pungsod sang Pilipinas. Do amat-amat naging man nagagamay-gamay, no? Sa Metro Manila, sa Davao, sa Cebu, do ka namin ang pag-sinarayo na amat-amat sa aton pumuluyo. Ang mga negosyante daw nakahulag-hulag naging man sang Mayo. Amat-amat naging man nagapanaog ang COVID cases diri sa aton nga pungsod sang Pilipinas. In fact, ang Metro Manila, Davao kag Cebu nagapangabay sa National Interagency Task Force gani mong nga ipapanaog na lang sa Alert Level 1 from Alert Level 2 para nga ang negosyo makabulobutsyog man gamay. So kanami pamatian, no? Makitaan mo bala sa TV kung ano ka sadya ang feeling sa isa ka bata nga napriso sila balay sa sulod sang masobra duha ka tuig. Kagkaron pwede na kaladay kagagawa sa balay nila. O kanami sang feeling sa kabataan, makitaan mo nga naga-enjoy sila sa mga bagay kag butang nga ila gina-apresyar nga makitaan nila sa ila mata. Nga duwaman ka tuig masobra nga wala nila makita. Makita nila sa mga TV, makita nila sa YouTube, sa cellphone, sa Facebook, pero subong niya, makita na nila aktual. Pagkanami man sang feelings, mula kung may mga dalagko nga mga malls, nga nagpasiga sa ilang nga mga malahigante nga Christmas tree, ado kanami lang. Sa baka silingan nga doon, wala naging mangguro COVID, no? Ang sitwasyon sang Davao, sang Cebu, kag Metro Manila, gin halimbawa sa New York, kag sa Los Angeles. Inkomparar bla. Ang lugar sang Cebu, Davao, kag Metro Manila, nga daw ala New York, kag Los Angeles, na naghalog-halog na gid man ang ila sini nga quarantine status. In fact, inilang adlaw November 11 ang pungsod sa Pilipinas naka-record gid lang sang 1,974 ka mga bag-o nga COVID cases. Sa una ni galambot 20,000 sobram, subungis tag-sobra na lang 1,000. Kung sumahon mo ni ang kabilugan nga kaso sa COVID-19 sa bilog nga Pilipinas as of November 11 today, ang gahuluhamboy na 2.8 million ang aton COVID cases diri sa pungsod sa Pilipinas. Ang aton active cases base sa datos ng DOH sa Pilipinas, mga 28,660 na lang mo. Ang mga nag-alayo, naglabot naman sa 2.3 million. Ang patay subong adlaw, bako damo man, sa COVID-19, 142. So, suma total, mga 44,866 ang nagkalamatay sa bilog nga Pilipinas. That's why nga ginatunan sumong sa atong nga gobyerno, ining tatlo nila kadlaw bala nga ginatawag National Vaccination Day. Daw ibutan nila ni sa non-working holiday mo. Kaya ang target sa gobyerno sa tatlo ka adlaw from November 29 to December 1, ang target sa gobyerno makabakuna mga 15 milyones sa individual. That's why nga natunan man sang aton sa gobyerno na ining 29 to December 1 ideklarar nga non-working holiday. So wala pa na isang wala pa na isang confirmation ha. Ginatunan pa lang sa gobyerno ta ining tatlo nila kadlaw nga National
Vaccination Day nga mag-start by November 29 to December 1. 3 days ni massive nga vaccination kaya ang target sini within 3 days makabakuna ang gobyerno ta additional 15 million ka mga pumuluyo. Sabay pa, pangamuyuan ta lang, opdan ta lang sa pagpangamuyo, ang aton nga December mangin Mary na. Kag amo na galing sulut-suliton tabla sambal, hindi na kita magsalig. Kaya kabudlay nga magsalig. Hindi na ta gusto nga ibalik pa ang sa una nga mga quarantine status nga siyado kapinot sang giyo katawo. I-sustain ta lang ang level sa aton sining sitwasyon sa COVID-19, malipay na ng aton nga mga pumuluyo. Kaya diri sa Western Visayas, kung basihan mo lang, ining adlaw, Webes, ang datos ang DOH. Ang Negros Occidental may 48 na lang ka mga COVID cases. Bag-o subong adlaw. Ang Bacolod, pila? 24 lang gani mo. Ito ka nami, pala sang feelings mo. Kung mo nga mga data, mabasahan mo nga panubo, nga nagapanubo. Ang aton nga mga cases ng COVID. Pero mo na siling ko, liwaton, taliwat. So, uli ano, tas sila masulit-sulit, pumayo gidman, may naga-remind nga hindi lang kita magsalig. Muna silim lang nga, hindi ta paggagubon ang maayo na nga dalagan sa aton sining nga sitwasyon kung COVID-19 ang paghambalan. Kung gubon tani, kag hindi tagapon magsunod sa patakaran sa gobyerno, sa mga health protocol, ang importante ang bakuna gid sa aton pumuluyo, hindi tani maangkon ang amo ni nga sahi sang sitwasyon. Hindi na ta magsakripisyo pa sa mga nagligad nga mga tinuig, kag nagligad nga mga binulan nga daw kahaladlok sa pagtimbuok sang kaso sang COVID-19. Dapat ang aton mga Pasko nga mangin Mary man bla, taga way na siyang pinakanami tulukon kung ang tao bala sa dalan nga makitaan mo pinalumba bla. Napagwa mo sa establishmento komersyal, way labot sang wala tuo nga kamot nga nagabitbit sang ginpamakalya, may ginasipit pa. Ang negosyo daw amat-amat na nga nagagiho muna bla. So hindi na tayo magsulit pa sa nagkaligad. Ang importante ang subong. So muna sila sa gobyerno, ta subong. Sige-sigihon ta bakuna, kay bastante man ta sa vaccine subong ang Pilipinas. Ang problema sa gobyerno ta sa pila ka mga probinsya na mahina-hina yung ila sini nga serbisyo sa vaccination program. That's why nga ginapamonitor gini ni sang aton nga presidente kag of course sang mga taga-national interagency task force. Kasursugon ta kani kulang sila to ya kuano dagom. Da magwa na Spanya to si Governor Chis Escudero. Sa utas kay kajuta kagambay lang sa ila sini nga vaccine na nag-abot dito sa ila nga probinsya. Nakulang pa sila sa ringgilya. Ay, pwerte. Muna nga, mintras tanto may vaccine kita, kag sa wala pa nakapabakuna, ba mga inday kag toto, magpabakuna na. Para nga mangin tuloy-tuloy ang aton ligaya. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon! Ayos, isibo na ang orasan sa inyo si Marilo. Aksyon Radio Philippine Standard Time. Alas 10:08 na. Kadasig sa aton sininga unas to gina unos lang. Ay, puwerti. Good evening, sir. Check attendance. Mayo, balik na old music. Kagalana, mamati. Selini Sparkly.
Pasalamat na ta sa Facebook kag ginaprubahan na nila. Sila ni Norby Bautista Susan. Sila niya tamiya ko na si Nanay Tessia. Sa Porok Esperanza. From Doha, Qatar, Norby Bautista Susan. Kay Donald Kabasag da may gabigid sa Carlota City. Kay Milili Oligo da. Tamiya nilang si Vanessa Star Mayo, si Jinky Jalagdon, Noel Amar, at si Alex Montesa. Si Dennis Richard Tiboroma, check attendance lang. Sila ni GBL Luntayaw. Kay Mr. and Mrs. Ruel Hipelga and family di Talisay, may gabigid. Sa kay Huma Luminada, kay Diding Alojamiento. Check attendance lang. Ay, puwerti. Dira sa Macharito Heights, sa Barangay Granada, Ara Silvera Hilugo. Si Marie Cicel sa Dika Home, shout out lang ko no. Mustata si Rinaldo Poderoso, kag si Migs Dorimon sa Barangay Bilemonte. Musta ka mo da? Okay lang ka mo da? O yung akon idol, si Kuya Ramram Rojo. Musta ka da, Kuya? Why gid da? Kay Kuya Romrom Rojo. Mga opisyalis kang miyembro sa Bacolod Eagles Club, mayong gabi lang da sa inyo. Uwis tuto mani Lokya, sara naman ho. Ay, puwerte. Kay Jacqueline Marinho da sa Manila, Balot Tondo, kuno nga monitor siya o. Shout out Palacios family, alin kay Marie Cicel. Mr. and Mrs. Ronnie Gordon and family, ma-happy listening gid, no? Oy, happy birthday gali kay Boss Rex Mustang Noble. Kay watch kadlawan karon nga adlaw, no? So sa kay Boss Rex Mustang Noble da, happy birthday. More life, good health. Kag God bless sa imo, kag sa bilog mo nga pamilya. Happy birthday man karon nga adlaw kay Inday Mabel Di Maala. Ay, birthday. Mabel Di Maala. Happy birthday. Bagi ta daw. Toto Kirwin mindang nagpuli gid. Happy birthday ni Madam Mabel Di Maala. Ay, birthday. Sige. Check ta ka to sa Riga Patrol 2. Ato sa Riga Crosswind Patrol. Kamusta hon tanaya? Ang pagranda din ni Aksyon John Diaz. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, radyo. Aksyon! Night Patrol! Field Reports! Yari sa Aksyon John Diaz sa Patrol John. Aratsada Arangkada. Ang Webes! Wow! Ang Webes! Ang balila adlaw nga mariit. Wow. Biyernes na Kay ya. Pangkasinggit, sa ano pa ko na maabot, ang pinanid. Ang mariit siya, Biyernes. Biyernes, gila. Biyernes kag Martes. Subong daan gisagit, sila ko noong bagal isang tupad niyo. Dugay suldo ba? Ano? Dugay ko na suldo. Dugay sweldo. Sobra ka naman imo yung Kaya kasagit, sa kuno, tiyan muna po, live basta temprano, po lagi na naligan yung mga binulan. Wala na si aksyon ninyo yaga Wala ka problema ya? sa sweldo ay problema ya. Why niya, no? May fragi bugin niya na sa timano kada. Okay, sobra sa taka. Ay sus. Sweldo ay ka panumdong sweldo ya. Ay, amo! Why na, ninyo pa. ganito ba tunon to, no? Ninyo pa. Isa pa na. Wag kita da, fragi. Nang mabil, why kita ba? Birthday mo gano'n ng mabil, pusipos lang, ha? Oo, birthday subong. Birthday gano'n sa buong, pusipos lang sa blaba. Kaya Kung kay nga, gago to kay nasang tulog temprano pa, tani ko rin nakakuan ka pa. Ba? Ito, may kato kakapit kina eh. Ito, ano man kagina? Akay ito schedule yaman? Ito schedule tapos eh. Okay. Tapos. Nang may bilin po. Para base pa ibilin pa karon na boss dalanta ka. Isa. Mo gini no mi ang blog tampat kita sa mga kinanglanon mong. Na, mo na tang Pero kay tirada. boss sa birthday man daw ni go sa piyak da. Sino?
Dito daw. Ni Axel Oliver. Oo. Galing ka na mo to sa timprano pa niya puli ko anay niya. Ikaw na reaction niya bulos anay. Doon sa labaran ko gulingon niya. Ano? Doon sa labaran ko gulingon niya. Napuli na sa? Puli na sa off yan ha. Ba't ka nami kayo ng Oliver? Kaya nag-kuhan sila, nag-exchange sila duty. Sabi ni mabasulan, boss. Sa ganun pa basulan, pagbalik mo, kundi pang birthday mo, doon nag-change ka mo yung schedule mo. Kundi pa birthday mo, dito kayo mo nagpuli. Ano, hindi kayo mapatilaw. Doon ka patilaw sa imong kinabudlayan, no? Importante, mga celebrity po, no? Na, mo na importante. Siguro family day lang anay, Ano lang anay, para kabulo kasubong nga panahon, ginilang, basta birthday, gina-actionary, kaya gina-celebra, ginasang kalabanan, kaya tembal nila, malipay, ito na yung kinakasurvive ko sa COVID mong. Gani. Di subong sige pa man ato survival, pero mayo gina panglipay ning kung birthday mo na, Gani. kay para malipayon ka. Nami, Pero ito ano mapalipay mga... pag Doon kuha ka rin buhat kuha ng Iloilo, doon gwapo na sa ilang sitwasyon to, no? sa din. Sa Iloilo, Oo, nakakatawa din ilo. Migo si Kuya ko bla Lindon bla nagkadto si Iloilo to kuha sa picture. Di ka nami sang Iloilo mo do katawhay ka daw makita mo nang tawar ka sa gwa bla. Kita ko ang bagali sa akon ni Police Captain Paul Vincent Pindon. Dito sa Salin si Lilo, kabay nagpa exam. Oo. Bala, namin na to si Lilo subong kido normal na to. Gani man tidiri sa aton do abnormal pa. Oh, may ano pa to ya, may normal pa. Abnormal pang bakulo so buti kay alert level 4 pa tamang siyempre kung Gani. abnormal. Dito ya, may ano to action may pa-design na bala subong mga lights on. Oo, namin daw. Tapos sa mga baligyaan sa igad to dalan kita amo na blaga sinabay-sabay lang tawo no. Oh, may ara to ya Ang- TikTok so na kaya ka face mask na lang gid. Oh, ang ilimnan do makita amo nga damo tawo na no ka face mask man no. Oh, ka face mask lang ya. Nami Kabalo kay Lilo ay to face shield. Gani isa pa na. Wala layati ang mga kabataan to ginalaw dalaw na magibang nila makagwa. Si Sunar Gura, tapos son to na lang in 15 ho. Kabay pa, oo. Basi pag 16, ang ko gani. Basi subong pag riis 16, na baka gulugin hawa na ta sa level 2 Oh, bisan level 2. Bisan Lilo level- giligambal ka ang sunong level. Oh, bisan level 2 na lang kita nay no kay tiya mo to lang hambal ni Councilor Novero nga duwa ang plano ito. Either nga i-lift na lang ang curfew o kung gamay-gamayan na lang ang oras sa curfew. Okay mo yan sa province. Ang province, alas 12 na eh. Oo, ang province alas 12 na eh. Kung narikis ba ko yes. Oo, Pagka tumastalisay, alas 12 ito kayo. alas 12 ito lang curfew, tidiri sa ato niya. Alas 10 ya, temprano pa, no? So anyway, sige lang kay White, hindi pa tayo ka lapas sa order sang nasyonal to. Tiro tonta. Gusto mo na gross ang ato nga city official ni Mayor Bino Nardia nga mapanubo ang level di sa Bacolod galing kiti amo na bala way pa man go signal to sa nasyonal. Okay pa man no? Ulo antos lang tanay kagabo na galing ang sunod gyapon sa health protocol. Yes. Anyway, dako na dyan sa base pa man lang na mapanubo-nubuan. Kabay pa. Kabalo ka ang isa dang kaskilaan diri sa Bacolod nga may face-to-face ang Alasal. Kaya may face-to-face so dokla way mo nang alert level 4 ka sila ya may ara ibang nga kurso nila ga face-to-face. Ano na nursing no kag Do medical course lang to eh. medical course do mo na tong may face to Hindi face. tanan do medical ang gitakto na action direct no. Damat-amat na naguro diyan Matamat na. Ang you know why Waay kami, waay to samon. Why kamo yan no. Lasta kay do kabalo ka ano na nang hindi na tanan do gina id na nila examen eh. Smagay, oo, hindi Di- naman. Gusto mo man tani nga mag face to face tanong mo kung depende ni sa babaw to? Diri ka budlay man budlay. Oo. Do damo na rekubito. Budlay bla ka tawag bla nga risgo bla. Ari pa ko ginagaparamdom sa mga eskwelahan. Kasi bla bisan pa magirikanan kasi hindi pa man mapasugot gidya ma face to face ay kulo kalmaon gid. Oo. Kung mayo na pero dapat ka magdubo nga magnubo. Oo. Ati mayo gina sitwasyon to ablaw mo ni oras last yes. May sa mong picture na Iloilo dito ka panglipay ba sila Oh, nami no kuano do kasawa no? do sa to nyo do ghost town na gabi Ano mo ni pag alas 10 ay ang mga kuani ka panira na kapululi na. Tiyo mo ni oras so
ang gapang basura na lang gapang kita mo diyo. Gani, bisa Oh, kaya nyo lang da. Kaya si Libo, kung gusto ko puli ko mag-curfew, no? Gani. Kaya si bawal. O, iwan, test naman ang tanan na preparar. Aligmat ha, aligmat sa mga inyo, mga balay, o mga motor, bla. Halo na, ang basang pulis, kung makandaduhan, ang motor kandaduhan, gid. Kaya subo, amat-amat naman gabalik ang mga motor nating. Amo. Ara na naman sila eh. Doon nakabati na naman mga informasyon. Doon sila naman kung ano yung pang tira na naman eh. Laban, kana kita identify naman na sa pulis naton na itong duha ka kaso sa kuan sa Backup 7. Backup 7 to identify na to sa Rogues Gallery sa duha ka biktima. Oo, gani. Tapos ang ulihi pa ginaba sa 7 da to naulog nga motor to sa crypto. Identify man to sa biktima ti sa Rogues Gallery man to sa Station 7. Ang lain tong biktima do ginulili kuno nila. Ang biktima? Ang biktima ti daw okay naman no kaluwas naman sa kuan sa danger. Gani. Out of danger man kadto daw. Di ka maluka to yung mga Operahan tao to, eh. na bali sang kapulisan niya. Hindi nila bago sa mo sila nga mga ano mong mga helikopter bla nila. Galing kay kon si Captain Bonilla pa siya hindi pagin man ila chimpo kag hindi pagin man oras nila mo. Oo, timaubos kinila buinas. Maubos sila buinas sila kay identify naman sila actually kag actually ginaayan man sa taga Intel BCPO mo. Oo, kaya daw iba na daw may mga pending panangawaran tang iba nung daw sinimana pa nga nagkagawa sa prisuan. Gani, tigina ano na subong mabalaan ginakita doon na abot ila mo dos. Oo. Kabalukas ang amo mo itong adlaw, tublas ang Martes man. Oo. May isa to ka motor man sa Rebiat, ginkawat man sulod compound. Okay. Na-recover ni Action Erect, kay na-recover sa area man sa Backup 7. Backup 7 na recover. Pugin kawat sa Station 4 area. Oo, sang Aga. Kaya nga, siya kay Dong Gabi, wala nabili nga sa motor. Oo. Sinulog yun sa kawatan, kinuot, Action Erect. Tapos mga pandaron eh. Oo, guys, kagkain na. Do kay ina ko sa gabla lakita nila sa Vista Alegre may ginatulog-tulog ang lalaki nga motor. Balik kaya sa Vista Alegre. Ay gali. Ang timing man to, nga gibaligaan niya wise man na tawag sa kagawad. Dala kagawad mo gibaligaan di motor do hindi niya mga baligaan na yan yaw. Oo. Sa pilis kay mga ano ni tulog din ang motor nagkadto ko ng kagawad. Pero may kagawad na bitbit na pusas. Oo. Imbes nga magbaligya tong nagatulod-tulod motor, dumalagan sa kampo na nago. Di sigurado. Basta mo itong motor sa duwa to, nga nangauna nga motor eh. naigo to sa sa area ni Captain Bonilla. Hindi, amo tong motor, amo tong sa Villamonte, nga motor nga gikawat. Okay. Na-recover. Ang lain to, kaysa Martes gikawat, ang color, itom, pagkawat itom, kay na yellow na. Gin-repaint nila. Gin-repaint nila kapag nga mga tao na kinasig mga modos nila, no? Oo. Kaya mo na dason black ko may mga gabaligado sa inyo nga mga gamit gani na nga protect brato hindi mo paktan pa may ginang nagkwampresyo din pamakal. Oo. Pwede ka mo kapaya abulig sa kapulisan diba sila kinawat na mo gid. Ate amo ginaiti para ma-report ti kaluoy man ang ginkawatan para at least mabalik sa ila. Oo. Na hindi mas sila matamaan gid, no? Doon mag-testing ka gini kawat sa plaza diyo, sila ko hindi kastigo. Tamo di brigada, no? Pwede ka di bukas bukla nila di nga papal na eh. Hindi ka gikagawas papal daw. Damo daan di nagabantayo, pero muni oras so una sa maskara. Nasunsi bukas pa na sila, pero let's just away na. Ari kami sa plaza eh, libot-libot kami diyo. Sarado na, no? Sarado na mga baligyaan nila Action Erect. So, aming gabi kay Police Major Ramiro Sarona sa Backup 1. Para siya? Parigay sa kinakitay kami. Okay. Yung bako, sir, lapit na Disyembre, ha? Oo. Migo mo kaliyo, nakita ko din sa Facebook ko si Sir Binoma, nakalagaw gulit sa Iloilo ba? Ate kay ganagatag to sa suporta sa kay RD Dongbo. Gani, ari di Ardi, daw sa semana. Kaya daw ayuhay sila ni RD. Ito tao-tao, na di? Daw close sila ni RD nga duwa mo. Gani, daw sa Bonilla. Oo, na sila na. Okay, si Captain Vargas, yung unang PIO ni Sir Dongbo eh. Sa time ni Dongbo, si Vargas, no? Oo, si Captain Vargas na. Okay. Yang kalatuan sa medyas, kasi si Sir Ma'am Vargas lang, kay si Sir Dongbo, hindi kabulok ka man, may language barrier. Oo.
pero mayo. Benta sa itong bukli, no? Pila pala si sir? Yung mga 15 tao, wala pa ako 50. May pa 50? Yung mga 40 plus, nako no? Tita ko pa nagaling may chance nga mag chip PNP. Gani. Benta kayo pagaling din ako lang sa 2016. Oo. Mga 40 plus lang nasa. Okay. Colonel sa tisbong mga uben. Kayo do batch sila ni Ito Miranda, pero mas uben saya. Okay. Mayo man mo ginamay mga changes. Magbisita din sa Bacolod, mayo man kay para makabalik dito sa may BCPO, no? Oo. Maginakulo kayo, or madigri sa may plaza. Ang ila, di ba sa una nga palarkingan, dili ka mga slakyan. Oo. Doon mo, hindi nila breaks ang salog aksyoner. Kaya gas nila, di ba giniparkingan mga salakyan, di, no? Okay. Mas tayo malaki parang tao, doon maglulagaw, makalagulagaw lang sila. Hindi na magpinagusto, di ba, no? Kaya sila, ilang ang salakyan, imbes nga rada pagbalik nila, why na, no? Ang plaza, hindi ang kulong tawag ka na dyan, ang plaza, hindi niya parkingan, kaslakyan mo. Hindi ganit parkingan na doon dapat yung parking eh. So, halos tananda sa palibot sa plaza, ito puro lang tananda sa lakyan, nga libot ka nagka-parking da. Naway gis na ikapangitay lang yung lugar na pwede na ka pa parking ako. Do hindi bla nami lang tawon bla. Isa pa na to lang. Kita mo ang Hindi mo makita ang beauty sa plaza, kaya puro tananda sa lakyan, ka-parking da. Amo. Tidugangan pa sa mga pasaway, managusa nga mga barkers daw, sus. Kita mo ang bantayan sa lagaw na Action Dorel kayo na to. Tahom. Tahom, no? Tahom, namin ang lugar. Namin na lugar, lain mag-sa Action Dorel, magpiktura. Oo, si Durel pa ya. Oo, tapos ang parkingan to, duwag ito kita, mayo damos lakyan ha. Buti may gisaway mo. Oo, kaya may pulis na dahil ga-sign, mamalong, dahil yung pilaw kayo mamalong ko na. Mo. Oo, tiyara na may nag-alagaw-lagaw da, no? Agaling kaya nga IPM di na kamo ang basura di sa may downtown, pero tiga damo na, Ang sabat ko ba nga di barangay ho sa barangay 9, no? Banig mo ding basura ho. Gani, amot din sila. Yung sa liga, bigin na dapat sa schedule eh. Aba si karon ko dugay pa si makalabay sa may schedule sila guro sa Gani. pag-pick up basura. Nagtatandaan lang sa IPM, ha? May nagatulog sa downtown, di nyo di pagpulutan. Tapos sa mga PF kargable di yung papatamaan gid kadamo kay gawigis to nga dalan. Nakadagdag lang, nakatamigay na naniga doon sa may Araneta, Martes. Oo. Ato po yung mga basura, nagkarodagdag na. Siguro na pag-lakat na lang puno-puno, guro. Oo. Si dapat lang, no? Sa nagano lang, hindi ka pa patama ng karamuon. Ang damo gid hulog pero basura nga sinakob lang nga bilog bla diyan nga sako. Oo. Ang serious ang tangob gid damo sa Dikto ko na. Ti kusa kung gamotor ta siglagan mo kusa makayasan ka kay mo ang tungal bato bla. Oo, kung madalin asti mo nga guma, Tapos kagid tapos sige daw mamboy ang bal nga tapos na November 1, balik na birthday mo sa November 1 daw. makibot ka kusa kay igo manlungar as tong adalan nga sinimudo isa kagi kasako bla nga nawigit na no kay basura man liunod. Kaya huwag ka mas kisabla masala mo pa naman ginugod di dilin, pero hindi. Kasi ka nagrilaptado, hindi ungod dilin. Okay lang ako magbayos kay kasako kung mawasag sa dalan aba. Tanlog na. Way labot danlog yati ko gid ay basura gid lapta. Basura, gidi ka, raing ng taon. Gani bawo. Iko, oy, si Manong, mapuli ng Gabrigya, Dri, Apollo Akanon, Apollo Asudan. Tapos na. Potante, ubos, ang iya Baligya, kay para pagpuli, ula bilin. Tapos na. Tayo tapos na, no? Anyway, mo na, ang pinakaroon yung sitwasyon sa palibot ng syudad, paang, turte ka paang sa panahon. Kakaroon na, base pala mga naming dumilupoy sa ngagin, mabulubog daw, pati sa maayo mga klakson. Karoon ba tayo, ali-tali mga kaiba sa operation, pati sa palibot sa syudad sa Bacolod, dako, man din recover sa ating mga kapulisan kahapon makakson sa mga consolidated report ng ginparangat sa Bacolod City Police Office mga kakson. Pero sa totalan, matag para makita ang daan isa sa marason sa pagtugay sa malatian sa lawas sa mga paghuyang o kung ang pagrubos ang autonomy function. Kaya dapat ibon mga kakson tinduhan ang kolon magamit.
Libot sa Bacolod-Aksyon John Diaz. Una sa Bacolod sa Aksyon sa Bacolod-Aksyon Radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Night Patrol! Salamat gid aksyon dyan diya sa variable sitwasyon sa Metro Bacolod. Sa mga lugar nga nalabayan sa ato sa mga patrol, balikan talaga sa aksyon dyan diya sa dugang ni si Bakso Balita sa mga ginpatagan nga bypass operation diri sa may syudad sang Bacolod. May gabi dira sa kay Jessica Barrela, ginatamyaw ko lang ni Mr. mo, G. Ranz Barrela. Siling ni Kuya Romrom Rojo. Niya daw ay pagyapon ka abot ang chocolate ni Sir Kuya Hinser Mumbai. Ay, birthday! Nadalaig pa si Hinser Mumbai kay Toto Romrom Rojo. Noel Magbanwa, Lagos na may gabigid, ha? Sa kay Manjo Arnejo, kay paring Peter Cedric Auhiro, kay Day Pam, kaya dira nga anak sa kay Kumarita Cheryl, kay Homer Kahipo da, mayong gabigid ko sa bilog nga pamilya, no? Kapaurok-urok ito. Kay Mrs. Judith Calves Pamposan family, happy listening. Kay Rosalina Arellano Ispadero, kay Jemmy Mendoza, dira sa may Tower Talok, gam monitor gid sa inyo palatuntunan. Kay Mr. and Mrs. Pablito Benedicto and family sa Barangay Mina Sipalay, may gabigid sa mga taga Phil Power. Kay Mr. B-Boy Bilasoda, kay Star Mayo, Doc Matt Mayo, Noel Amar, Alex Montesa, Milili Oligo, Michael John Sison, Lily King, Sang Yoki Raymar Suato, Sang Imperial, Omar Ulap, Alma Oligon, pamilya ko dira sa DSB Pandanon, from Arizona, USA, Jinky Jalagdon. Kay Teresa Pereira, ngayong gabi ko kay Davis Jimenez. Kay Fernandez L. Eric, ngayong gabi gid. Kay Jimmy Senior Latido Araman. Alex Puentes, may gabi ha. Napaurok-urok ito. Sige. Alin sa report ni aksyon na John Diaz, i-check ta report ni aksyon Roger Gotiba. Ang ato siling koneksyon dito sa Northern Negros, ibaloon ta naman ang mga preska kaglabas, follow up ng mga police report ni aksyon Roger Gotib dito sa Northern Negros Occidental. Antes ko gali malipat, balante sa report ni aksyon Roger, sa mga taga-barangay Panokoy, mga taga-barangay Panokoy, atensyon ta sa inyo, ha? May schedule kita dira nga vaccination para sa aton nga mga kabataan 17 years old down to 12 years old. Ari schedule ta, ha? Ang aton sining first dose vaccination for 12 to 17 years old. Pfizer ni, Pfizer. Para sa kabataan ni. Now 7:30 ma-start ni ang ato nga first dose sa vaccination para sa 12 to 17 years old Pfizer sa November 12 ni, ha, sa Biyernes. Buwas na ni, ha. Kasi malipat ka mo. Dalala ka mo sang birth certificate sang bata nyo ang nagapamatuod ng edad ya 12 years old to 17 years old. Kaya importante pamahawagid ang kabataan, ha, antes magkadto sa vaccination center nato. Dira na sa sa gym sang Barangay Panokoy Hiwato, no. So buwas sa aga Biyernes 7:30 to 8. Schedule Maninihon, Santa Antonia, Punta Balas North. Alas 8:01 to alas 8:30, Phase 2, Phase 3, Santo Niño. Alas 8:31 hasta alas 9, Lawrenceville, may gugmaon, Masinadjahon. Alas 9:01 to alas 9:30, RC, Acacia 1, Acacia 2. Alas 9:30 to alas 10, buwas sa aga, Phase 1, kag ang Purok Hanap Buhay.
Alas 10, uno to alas 10:30 buwas. Schedule naman sa SP Village, kag Bantod. Kag alas 11:30 to alas 11 sang aga, Paho, Gold Medal, kag Firmville. So muni ang mga schedule, oras, mga purok nga sarang makapabakuna sa kabataan 12 years old up to 17 years old. Paibalaw ina ni Barangay Kapitan Yolanda Bibing Noble. Amang kapitan dira sa Barangay Panukoy, pagi sa chairman sang Health, Committee on Health si Kagawad, Glenn Burgos. Ayos! Dala ka mo birth certificate sa kabataan nyo, ha? Eh, pamatuod ng edad sa bata nyo sa 12 up to 17. So, si Dan Atay, di kay nasaga na nagtakto sang kwan, mga kits to sa kwan, sa medalya. High school dira sa Panukoy, mga kwan, mga bandol-bandol sang kwan, band paper kag face mask. Courtesy na ni Dan Atayde. Bulig sa mga maestra ka maestro daw. Jocelyn, may kapidra sa imo, ha? Sige, ari ang report ni Action Roger Gotem, live gikan sa Northern Negros. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, radyo. Aksyon, Night Patrol, Field Reports. Action Roger Gotem, line number 3 sa report. Jermaine Gabilpes kami. Action direct may gabi sa mga aksyon sa mga balita action diri sa may syudad sa Cadiz po sininga gabi action direct may howler nga na tumba di sa may kuano sa may bagong lalan di sa may housing Nakagatubo na. karga tubo action direct Aba. wadan break pilason ni driver kagang iya sininga helper sa butong sa ulo tamaan gate kaya man nabuka ang kristal naman tapos sa bunggo una sa isa mga tracking nga may tubo. Ay, agoy. Tad may ara aksyonerik nga mag-asawa nga nagamotorsiklo nga sa din na igo man. Ay, agoy. Apat kid kaina ang mga ginpangdala sa bayan siyang Cadiz City Emergency Clinic. Ang insidente na tabo mga alas 7 sinigid lamang gabi sa bahin ini sang housing dira sa may bagong dalan sa barangay Kabahog dali kay ining tracking nga isa ka hauler nga ang karga siguro mga 40 toneladas ni nga tubo aksyonerik ka so sa driver nga pilason man ining driver si John G. Dinoy mag-usara 29 anyos sa edad, wala siyang asawa, kag residente sa Purok Sampaguita, Barangay Old Sagay. So sa iya nga halin dito sa transloading sa may Barangay Jerusalem. Ang ila sining hauler kag ginkargahan ini sang tubo abe. Muna mga 40 toneladas kag pagkatapos sini nagpagwa na sila pero adso sila nagwa to nag-ilis la guma sinare kay ang isabla ka guma kundi yan nga ang eleksyonerik nga guma sa panay sa buli sinig bilog mo bali tag dua tatlo side by side tatlo ka guma na tag dua na siya kay bali anom plus pag-isipik na anom mga 12 ni siya ang sa likod to ang dua sila ko may isang kuposkin isla nila sa pag-ilis pag alakat na nila nga sa dining kabiyahe nagsaksyonerik ka dali lang mga dulaan hangin ang ining salakyan kay dula hangin dula ng prino so wala na prino pero sa kay John G. Dinoy kay na niya wala na prino sir meron pa ang natabo way man sa may mo kay may ara nga tracking nga nag-apartment sa lalan nga may kargaman nga tubo pero na kuan nila na bungguan pagkabunggo ang ila kristal nabuka ang windshield amo na yung nagtupa sila nga duwa upod ang helper nga 6 Clark Pineda 19 anyos sila sa Purok Langka barangay na pulis sa syudad sa Bago ang helper niya amo na siya natamaan so kaya na patigid ang
ang mga pila sa iya siningalawas, Wow. sa iya na buong kaglawas, sige. Oo. Ang duha man nga magkasawagin dala man ang aksionerek sa Cadiz City Emergency Clinic kay man ang nag-drive ini sang isa ka TMX 125 nga motorsiklo si Jefferson Haro. By Joshua. Oh. Ang report nga ini siya nagsugat lang ni sa iya sining asawa nga nagatrabaho sa isa ka establishmento komersyal sa San Sagay kaya pauli na kada gabi. Oo. Kaya mo nagisugat siya, pero sang antes sa tumba ang tracking, nasa lapay pa sila kay sa ila ang pertahan sa tracking mo nakaigo kay man aberto ang pertahan sa tracking. Kaya ang sunod to kay Junji Dino, isling mo nano makuha ka mo tayo, malumpat ka mo tayo, nga aberto ang inyong pertahan niya mga ni sir tingala kami kanya why man kami sir plano maglumpat pero nag-abri ang pertahan mo to nagigo sa sining daga motorsiklo Ay sus. nga duha kabilog aksionerek nga te mo ni si Jefferson Haro 28 anyos siya asawa yang si Junami Haro del Coro 27 anyos si Gilanda. So muna ang natabo ati silang apat amo ning gidala sa Cadiz City Emergency Clinic ang natamaan gining helper nga si Clark Pinida nga tinong transfer at saya sa hospital pero ti kabalo man may one hospital policies bong matabo ya lindre alibawa sa district hospital o emergency clinic abede siyudad sa Cadiz. Ang matabo sina ginatawag pa na sila sa province sa sunang province sa para mangita sa hospital bakante yung one hospital policy bala Gani. kaya mo na ti mahulat ginato sila kung nastasan o kung may ara na ganitawag ng mga province may ara sa muning hospital at kaya mo na yun nga ti hitso diretso na nalinda sa Cadiz City Emergency Clinic amo na ginakuha na siya, ginadiretso na sa ding hospital available nga makabaton pero di subong nga simpo ti although nag-jutay na ibang kaso pero sige po mga hospital naton nagakaangkod yapon aksionerek siyang natawag nga pagpuno sa pasyente bangot sige po sa COVID-19 amo na ginakasubo ginatobla permi tungod sa transfer sa hospital ng Madugayan ang mga nagkakinantan sa mga hospital assistance o kung natawag galing further medication alin sa Cadiz City Emergency Clinic kasi amo na daw ka delayed actionary ka pag-transfer sa mga hospital. So lato-lato lang, ara naman, ginasikaso naman ito kaya na Police Staff Sergeant Mark Caranilla nga mga traffic investigator pero sa ilang wala man sang naalitan tos pamalay mula kay may ara nga balay sigad sang dalan pero ang naguba lang itong kunal tungod kay naglaptang tubo nga karga sinisang tracking ukol sa hauler nga dalon takutan ni dira sa may Central Hawaiian ang iya sini aksionerit nga karga nga tubo nga nawasak. Ang tagiya sa tracking gingilala kay Aures sa Bahas sa Barangay Paraiso. Amo ni ang tagiya sa tracking nga sunod sa Junji Dinoy nga driver nakabalo naman kuno. Kagay na sunod sa kay Police Staff Sergeant Mark Caranilla nga ara naman aksionerek ang tagiya sa tracking sa area sang matabo ang ini nga aksidente na pabalo man sa dayon. Sa dugang naton nga balita aksionerek ari ang isa pagin ka balita kay may gindakop nga mga ginakop naman aksionerek nga mga nag-illegal fishing dito sa may siyudad sang Sagay. Ining ginakop nga naga-illegal fishing at subong din sinado man sa bahin sang Sagay City 20 ang report nga lalagay ko ang tanay ang area balita kay violation sang illegal fishing ni kag
confiscate ang mga pump boat kasi subuman ang mga pukot nila. Itinado pa ang boat captain. Alas 11:25 takna kagabigit lamang kang nag-operate ang mga katapos sa bantay dagat kag kapulisan kasyudad sang Sagay. Kailan sininga gipatigayan nga Seaboard Patrol sa Maybayin sang Barangay Vito Coastal Area sang syudad sang Sagay. Kag ang ginakop dire kilala kay Jewel Bulinaw Tubilan, 41 anyo sa edad, may asawa, residente sa Purok Gumonila sa Barangay Vito, syudad sang Sagay. Ang pagdakop siya iya base ini sa Section 14 nga violation sa Republic Act 9106 ang Sagay Marine Reserve Law. Confiscated sa iya sila position sa control, ginkuha ang iya sila nga pamput nga may ara nga o kung iya sinigali nga baruto nga wala sang makina, nagabili kuno mga 3,000 ka pesos. Ang isda nga 4 sa kilo nga estimated mga 240 pesos. Ang iya sila nga fish net sa pukot nga nagabalor naman sang 3,500 pesos. Ang confiscate sang mga katapos sa kapulisan nga bantay dagat kaya ang sa custody dahil man ini siya ebidensya man sa mag-file sang kaso aksyon Erika. Nagapabilin man sa syudad sang Sagay ang ginakop nila sa pena sa kagaon dito sa may Puerto San Dumaguete sang ini sanay mag-attempt na malagyo, may kaso ini aksyon 28 ka counts sang rape. 28 ka counts sang paghimulos ang kaso. Sinigagindakop mga alas 5:40 tagba sa kagaon kay ina sang aga sa bahin sang Dumaguete Port sa may Flores Avenue sa syudad sa Dumaguete Negros Oriental. Ining si Rowel Canlas, ikabahog 44 anyo sa edad. Kag hindi po man gini siya matransfer sa bahay sa Bureau of Jail Management and Penology tungod kay Nobel recommended niya nga kaso kag inisyo sang RTC Branch 73 kang Sagay City PNP kag ilagdaan ni Honorable Judge Reginald Pontebella. So ang ini nga persona si panayon ngayara sa PNP Custodial Facility. Atem ko tali malagyo pag ini siya. At February 2021, February 24, 2021, ang sila nga warrant of arrest. Nagigad lang Pebrero 4, galing na statan to siya, kaya malagyo siya. Gilayon nga ang mabsik man nga chief of police ang Sagay City PNP, nati kagabi birthday niya, nagpadulong man tulayon sa may syudad sa Dumaguete kag nadakpan ini ang sospitsado aksyon Erika. Amo rin nga tumadulong nga report, balita, informasyon gikan diri sa may norte nga bansang probinsya sang Negros Occidental. May man turn out sa amon di nga pediatric vaccination. Lapaw gawa sa mga target kibala nga ginallocate. Naglapaw pa, lipay man ang amon ding city health officer kasyunat sa kalis bangod sa turnout sang pagpangbakuna sining mga minor de edad aksyon Erika. Kami na talagang yapon si Cap Magdalena sa Mr. Jonathan Diaz, si subungan si Toto Duer kay Leva Sangko na pumatigid. Dari sa aton man sunod sa kalis si Toto Albic Puy hinulan kag si mami niya Councilor Bambol pamati sa aton. Pamati man di ang ato man kilala amigo Gin Javier, nagsubong man si Toto Jol kag Migolando Bakruya sa Power Dream. Nagapamati man mo si Pastor Melvin Villanueva. Aragin ka pa urok action erect. Kay Migo no magubat na may gabiman kaya kagkakaparing William Priasa. Mga balita nga itong itutukan, gikan diri sa norte ka sa probinsya sa Negros Occidental, una sa balita, una sa aksyon. Diri sa aksyon, Roger Guti, may report sa makulad aksyon! Radyo! Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo!
Dagang sarabat kinaksyon na Roger Gotib, 30 abit ang natipon nga mga police report. Action Roger Gotib dito sa Northern Negros. Ang balita na batihan ninyo bago naging giradulong ini sa kalawan sa D3 Vayo.
happy listening lang. Belated happy birthday ni Clinton Palma. Kay Teresa Pereira da mayong gabi gid ha. Kami ako lang daw si Pato kag si Robbie Di La Luna ga monitor gid. Si Felizi Benzola ga monitor gid sa ato no. Si Madam Divina Gracia para sa Manvel Royal sa Panokoy. Vicente Encarnacion Simeriano kay Aileen Bilinario. Mayang gabi dira kay kay Binilin Bilinario no. Ya monitor gid sa aton sini nga pangalaga. Ga paurok-urok gid sa pamati. Okay? Sa kay Jory Caliso Gomez. Ang guard sa may guardhouse na sa Camela, Bacolod South. Maman sa Camela, Bacolod North, Mandalagan. Galupo ko ng Action Night Patrol sini ni Jory Caliso Gomez. Salamat gid. Magabalik ang Action Night Patrol. By the way, mayang gabi gila dila kay Kwan. Kay Bubo. Kay Bubo sang aning. Paano ko'y pamatira sa ato nila si Bobo sang aning paano ko'y bo may gabi huwag kita da balik kita pagkatapos lang ito ang importante nga mga pahibalo. Banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan Tinog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanan Inuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga estasyon Sa pagbudlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita nga dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat isa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod nga mensahe Wala sang hinagang pilihan Padayon Aksyon Radyo Bacolod nun kag Negrosanon Inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karon kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga estasyon Sa pagbutlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita na may dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Padayon Aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon radyo Salamat sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod na mensahe Wala sang ginadang piligan Padayon Aksyon Radyo Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y Sinsan ano nga kahintangan Responsable at ang balita Pagdahil na ipalak na Malasig pero
Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Bakolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sa anong kahintangan. Responsable ang pagbalita, kabayo na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalangga.
Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Para may extra proteksyon, magpabakuna na. Ini ang inyo gobernador Bong Lacson. Nagahinyo sa inyo nga manginbida. Magpabakuna na. Sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Nag-work Si Toto Roger Bolontati. Na-monitor sa ito, no? Si Toto Roger Bolontati. Balikan nato sa Liga Patrol 2. Balikan ta si Action John Diaz. Sa balik niya sa Pipalagad, sa latipo niya sila nga mga police report, blatter entry, record of events, sabi na gid ang ining kaso sang bypass operation. Action Night Patrol Field Reports. Action John, sa balik report, please come back. Nagdangat Action Eric sa malapit 170,000 pesos nga balon sa gila suspectuan Cebu ang na-recover sa Bacolod City Police Office sa isa kada nga bypass operation kahapon Nobyembre 11. Una nga naging positibo ang bypass operation sa Police Station 4 sa Barangay Villamonte, Ciudad San Bacolod, kung saan nadakpan ang isa ka high-value individual. Ang arestado ginkilala kay Ranzed Barba, 34 anyos. Nakuha kay Barba ang masobra 13,000 pesos nga bilis ang ginasuspectuan Cebu. Sunod naman, sunod ginadakpan ang mga si Patrick Bayan Alagaban, 21 anyos, ini sa residente sa Barangay Dumanas, Ciudad San Bacolod, dito man sa nadakpan siya mismo na ginatirahan sa bypass operation sa Police Station number 10. Nakuha din kay Alagaban ang 34,000 pesos na balor sa ginasuspectuan Cebu. Anom naman mga persona ang nadakpan sa Police Station number 2 kagabi kaintigo Biofersa sa Criminal Investigation and Detection Group kung CIDG sa Purok Sikay, Barangay 2. Sa anom din nga nadakpan, 3 diri aksyonerek ang mga minor di edad. Na-recover diri sa bypass operations sa Station 2 ang masobra 7,000 pesos nga balor sa ginasuspectuan Cebu kag duha ka sa sang dahon sang marijuana. Samtang dakop naman sa BCPO, City Drugs Enforcement Unit, ang isa ka seat-level individual ang naging kilala kay Raymark John Hispaniola, 30 anyos sa Puro Paglaong, Barangay Taculing, Ciudad San Bacolod. Nakuha din kay Hispaniola ang masobra 74,000 pesos ka balor sa ginasuspectuan Cebu. Ang Police Station 7 ang nakarecover man sa kaping 40,000 pesos nga ginasuspectuan Cebu gikan sa posisyon kag kontrol ni Wilma Lundayaw, 36 anyos. So di Police Station 7 Commander Captain Elmer Bonilla nagsungka na sa Open to Council Lundayaw apang sang gin-monitor sa kapulisan na ibaluhan nga liwat nagbaligya sang illegal nga droga. Balita gikan sa patrol ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz o nagsiguro sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon! Good night, ka. Magabi dira kay Maninoy, maik kay Maninoy, Chara Salvacion, nakahingagaw pa sila. Ang iba nga ko mabasahan, sorry kita. Was naman pa urok-urok pa sila pamati. Kuan pag hingagaw pa sila. Si Jo Marie Caliso Gomez, ara pa ganeo. Kag si Madam Star Mayo. Good morning.
Kiss me goodbye, kiss me goodnight. Pagi sinimanon, Action Night Patrol Program. Magata ko piniti poraryo, balik ini buwas. Ato sa Ligwa Patrol Unit Reporter sa Action nga nagpangalagad karon nga gabi. Action Roger Gutib, Action John Diaz. Back to back sa itong kapiloto, Action Nino Bugina. News Center, Action Dave Salazar. Technical Partner, Studio A, Broadcast Engineer Henry Pulgar. Backup, Security Guard Tunog Banwa. Back to back, Security Guard Campaner. With IT Expert, Action Christian James Binares. Transmitter Control Tower sa Barangay Talok, Silansang Bago. Broadcast Engineer Bernie Bilacanas, ang Batang Suay. Sa Alamang Station Manager, Action na Magbanwa, Production Chief News Director Rex Cantong, ang inyulagad ng Kurman Action at Patrol Program Lunes Tub Sabado. Ako naman sa Action Eric Magbanwa ni Siring Adios Amigos. Hasta la vista. Ayaw magkalipat, antes magtulog, magpangamuyo, sa imo pagpangamuyo, dala kami, dala ako, dala ang Bilog Kwerpo sa Action Radio, Bacolod. Una sa balita, una sa Action, God bless the Philippines. Sa Bacolod, Action Radio. Good night, bye-bye, good night. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company.